jotono khunumkha tini lukuroni buskango ma phaimani karon hoke hai tiari mairango tini tei mothani supporter rok borok Madam Patal Kenya Jomatiano gubek nei flag kosom tuyei lamao gathering asok laika ang borok no sanani musugo tini Bharatiya Janata Party ni foundation day ajagao pura Bharatbosho no tini Bharatiya Janata Party tini foundation day hohom dodom khlaiwi asaimani sal palai laiwi tong pia adino tei mothani supporter rok tiari mairang bazaro tini Patal Kenya gubek nei flag kosom tuyei tini uram lamo bachalaikha pia tini tiari mairango Madam Patal Kenya phusi phaiya tumani karonoi borok tini atiari mairango borok risam kosom tuyei Patal Kenya gubek khlainya nangkhana ajagao srai nukjago tei motharoni supporteroni thani borok Bharatbosho ni khilabo bachamani klaio tini ni rok a flag kosom tuimani tama phunukmani klai India ni Bharat Mata no apaman khaimani klaio tini hai salo haini bagi nang hono nirok ungkha desdruhi ni jaga boro jaga Afghanistan Pakistan hai osi nirok thang thai klaio haini bagai nirok teibo orchestra hohom dodom mosalaiwi tongdi orchestra khlailai tongdi pia jotoi nirok orchestra khlailai ruk hohom dodom tongruk asuk daitino nirok Komala ni lama thangei tongo tei pramotha degya te koyek din bisingno tei pramotha koyek mas bisingno teluk khlaiwi Komala ni thangei tongo te angpne lokok thaisa sungnani musugo nirok saka Madam Patal Kenya no NRC case ro rangkhango hnoi nirok 8 bochor Madam Patal Kenya Jomatia Madam 8 bochor romoi samung khai tongpro nirok 8 gonta de bono subakha 8 gonta de nirok bono subakha 8 gonta de nirok bono logera kha masafane logero nai kroi tini ang hai Rajkumar Jomatia hai tini samung tangchanai hajira khaichanai buini aro yago nokhaichanai borok se khoksa khogni kholoi hingroi tongo tini je NRC case khaipro Madam Patal Kenya no rang roi chubawi NRC case khaironai bono chubawi tongnai tini jotono boni loge tongoi BJP o jotono samung tangui tongo BJP ni karjokorta angui tini samung tangui tongo nirok bahai nirok tongmung nirok bo Madam Patal Kenya ni jodi borok ngui tongkhangkhe tini nirok bo BJP o no ungkhamung nirok rang khoksamung roi tongkhangkhe ang Rajkumar Jomatia no rang kifil ron bagi ready tongo pia nirok bo register number 30,000 tong bo primary ni borok bo division ni borok bono bo nirok proof ma phunuk phainai tini tei pramothani leader nang srai sanani musugo nirok desdruhini samung tangui tongo mothani supporter rok unu samung krei jefrot tei praraijao Pradhan Mantri phaiprobo nirok belum koso khawoi uri rolaibo tini sar NC Deborma bok tagarjolao thangprobo bono flag koson tuyei gubek khunlaibo tini haino hai
তিনি এপ্রিল 6 তারিখ ভারতীয় জনতা পার্টিनि फाउंडेशन देव बहायनो भारतीय जनता पार्टी त्रिपुरा प्रदेशनि सभापति भाई प्रेसिडेंट मैडम पाताल किना जमातियानो हाय एरें एरें गुबेक नै बरनि बर पिया मैडम पाताल किना खेतियारि माइरां एरियाव फुजफाइया आगरतलाव से बरे लिखाइ दंगो आजराव दिनि निराव गुबेक लाइमानि दिनि निराव फ्लेप पसंत लेमानि आरो जागानो सराय सराय नुजागो निराव खुखा देशद्रोही भारतनि खिलाफ भारतनि संविधाननि खिलाफ कक सामानि बागै निरवनि बागै जे आइन दंमोनि भारतनि आइन दंमोनि न नेथानि थेबाजांनाय हानि बागै आं दिनै न लुकुरनि बुसकांगो नुकजागानि बागै कक सानानि बागै दिनै स्राय स्राय गबै बम दालार बम सायखनारननि बागै मा फायखा जतन खुलुमखा।